tunarudisha shukurani zetu kwa yote uliyotutendea. Sisi si kitu, ni binadamu wenye dhambi, tutapataje kupona usipojitokeza Jehova? Njoo sasa, njoo leo, jitokeze Mungu. Jesi ni wewe uliyemwokoa Danieli na simba wenye njaa. Jesi ni wewe uliyefungua milango ya gereza kwa Paulo na Sila. Jesi ni wewe uliwalinda Shadraka, Meshaki na Abednego. Jitokeze kwenye huzuni, umasikini na hata visasi. Una namna nyingi za kutuonyesha uwepo wako, tuwapo kwenye hofu jitokeze. Sema na mioyo yetu, tunakuhitaji, hatuna mwingine mwenye roho ya upendo. Usituache hata sekunde moja Mungu, jitokeze, jitokeze.